Mae dewis yn bwysig, oherwydd rydyn ni gyd yn wahanol, pob un ohonom, gyda'n profiadau, ein diddordebau angerddol, a'n storïau unigryw. Ond y stori di yw hon, a ti ddylai fod yn ei reoli. Oherwydd mae pob penod, pob eiliad, a phob dewis yn golygu rhywbeth. Felly, dewisa gysylltu ar bobl sy'n bwysig, archwilio profiadau newydd, darganfod dy hun a thyfu, neu fynd lle mynd i. Beth bynnag fydd dy benderfyniad, dewisa'r profiad prifysgol rwy ti wastad wedi eisiau, a bydd yn ganolbwynt dy siwrna. Oherwydd ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, gallu di ddewis dy stori di.